Diktak le zumtu ah diktak le taktak lo tla um lo, zumtu cu zumtu si mei tio. Kan thupi dingah Pathian thu kan ngai sawn pei. Pathian thu kan ngai sawn ding, lo le kan ngai sawn pei ti kha kan thupi si ding. Peter le Paul le John le Paul tlan minung thu nakin Pathian thu kan ngai sawn ding an rak ti dah, Dungthluntu tumpi 4 le 5nak, 6nak kan zoh asile, Dungthluntu 4, 5, 6 kan zoh khalah, ziangtin ha Peter le Paul in an ti ti sile, Pathian thu an sim ih sim nawn hlah uh tin an ko rero. A thaw, an kai rero ih Jesuh Khrih hmin thu sim hlah uh an ti khale, minung thu nakin Pathian thu kan ngai ding tin an ti thotho. Le tuihni ahcun thukam hlun ta kan zoh ding ih, Thuṭhentu a tumpi 6 thu pahnih kan zoh ding ih, Thuṭhentu a tumpi 6, Judges chapter 6, Thuṭhentu. Hitawk sungah hin a tawi zawng in kan rel ding. Ziangha kan hmuh thei ti sile, Bawipa ih hmai Israel mi pawl cu an sual lala, curuangah Midian mi pawl ih kut sungah Bawipa in kum 7 sung a umter. Midian mi cu nasa zetin an nehnen, Midian mi in Israel mi cu nasa zetin an nehnen hai ruangah Israel mi cu tlangpar ih lungpuk, leikua le himnak hmun kipah an rel. Le a tawi zawng in kan rel asile, Israel mi pawl cu Pathian hmaiah an sual leuleu ih an sual lala ih ruangah Pathian Israel mi pawl cu Midian pawl kut ah a ret kum 7 sung. A har a har dan ding hi kum 7 sung rori an hmuhsuam le an nehnem tuk ih ti si kha, an nehnem tuk ih an hmuhsuam, cule leiram an pe hna an ṭuantir, ran an vulhtir ih an ran vulhmi pawl khal kha tha a cut, ei a cut le Midian pawl in an va laksak. An lo fak cinmi an la thlang maw ti zawng le an tuah ciami pawl an va laksak lala. Khati vekin Israel pawl parah sia takin an nung. Cucu, a fate 4, 3, 4, 5 khan kan hmu thei. Midian mi pawl in an hrem ruang Israel mi pawl cu, an harsa zet, caw le lak pakhatte hman zuah loin an lonsak thluh ṭheu. A fate 4nak ah kan hmu ding, tui ka ṭongmi kha. Thuṭhentu a tumpi 6 a fate 4nak ah an thil le ri cu an laksak ih an long ṭheu, an cawtu lak mek ei in thei hmuahhmuah hi Midian pawl in Israel pawl an ṭuan ciami an laksak ringring. Cutluk in a har. Cule khuan ziangtin ha Midian mi pawl cu an um kha, a fate 2nak ah leikua ah an rel ih, lungpuk ah an rel ih, tlang sang pipi ah an tlan ih, a thup tete an rel ringring ti si. Ziangahtile Midian kut ih an um ih ruangah. Khale a har dan ding kum 7 sung, ti duhdan ah, duhduh caan ah an that, an hrem, an vuak, thil an lonsak. Kannih cuvek ih sal hman si lo, mi kaihmi hman si lo, kan um tlang ih kan mi ngaih lo kiang ih to hman har kan ti si ko tio. Kaihmi hman si lo, mi ngaih lo kiang ih um hman har kan ti, kan rak to cia ding hmun pa dawr ah kan um ding. Kan mi ngaih lo mi coih aw tein mawi perpi tein amah tein a ra si khawi. Mawi tein amah te ra rori zianghman ṭong dan amah tein si lo bik. Kan rak ṭhuah hal ih a thawm ka hmuh khal hi mi ta sang si ko ding. Amah tein a lei ve mi rori tla mi ta sang si. A phun kan soisel ci kan mi ngaih lo mi hman. Cu lawng hman si loin zianghman huat awknak um lo. Hmel zoh rengreng hi mi huam bang tla um lo. A hmel khi ka rem lo. Ol lo tak ding. Cule misual mi ṭha lo kiang um tla cu thaw a sa thei tuk, um a har thei tuk, thaw a pit thei tuk. Israel pawl a kum hi kan i caan hnih khat te ka nawk men ti hman si lo. Pakhat ka run rel ih ka thinlung um. A hmin ka sal zing ih ka sal sal lo ding a ṭha lo. Mi pakhat a hua tuk ih Kawhhran pakhat ah va lut zik saya a si ṭheu ih, iang iang ruangah cun an kawhhran simpi lo ruangah saya in a suak. Cule kawhhran pakhat kha a va lut zik ih saya khal a beisei. Cumi a beiseinak pa khan a ngaih lo tuk ih, a rak duh lo tuk hi, saya an ko hmanah a va lut zik deuh si ding. Saya ding cu rel lo, ka member ding khalah ka lo hai lo, hmante rel li rak ti. Cucu mah tawk ih saihci aw tukmi rori kawhhran va lut zik ih saya cu rel lo, kawhhran upa khal rel lo, member ding hmanah ka lo duh lem lo si a hmante rel le rak ti. A thin a na ve tuk ih a khawm duh nawn lo, a pe paih lo, a hua tuk. Cumi saya pakhat tu in voikhat cu speaker pakhat crusade an sawm ih, khapai thusim cu ngai a nuam tiin fellowship hmin in si mang maw, camping ah si maw, cumi kha kan lo hai lo an ti tak pa kha, speaker pa kha mi theihmi si thawn, rualpi si thawn, Pathian thu ngai ding a va feh. A va feh ah khan ka lo hai lo rak titu pa kha chairman a ṭuan. A thei cia si lo, a to ih chairman tu ding hna sak cia rung ding kha tuizan caan ah a ti ve te, a huatu pa kha, a thin he, a huat, a zawh, a zawh, a zawh, a zawh, a tla ih a va luak. Inn leng ah luak. Huat tawk a si, huat tawk pin tak si tio. Saya ve ve pa si ta ve ve. Member khalah ka lo hai lo titu pa chairman rung ding ih a hmuh ve in a sap, a sap, a sap, a sap, a sap, a awm, a tham, a tham, ring pin pa, a ti leng ah va luak ngaingai lo. Le a ra lut nawn lo. A ṭawng cun rel uar thei tuk an min an sa thun an min ka sa lo ding. Kan pa lei hrian si tikah ka rel tu cu mai mi ngaih lo mi le rem lo mi kiang um a har ih Israel mi pawl hi harsa takin Midian kut ah kum 7 sung a har dan ding hi ṭuan lo in le ei ding um si lo tio. An ṭuan le an laksak si, a sia sia a ṭha lo lo khi an ngah ṭheu. Le a tawi zawng in cumi lai ah Gideon cu ziang hla a tuah ti si le a fate 11 ah ka siar ding. Bawipa vancungmi a ra ih Gideon hnenah Midian mi pawl, Midian mi pawl ih hmuh phan ruangah a thup aw ih sabit sawrnak sungah a thup tein sangvut a cil rero. Cuih lai ah vancungmi a ra. A fate 11nak le 12nak ah Thuṭhentu tumpi 6, 11, 12nak ah kan hmu ding. Cucu so so, Gideon. Gideon cu Midian pawl in thil an laksak ṭheu ih an duhduh caan ih an mi, Israel mi an thah an hrem ṭheu tikah cumi ṭih ruangah ziang hla a tuah, sabit sawrnak leikua a ong a thup te an tuahnak sungah um tahratin sang a rak rial, sangvut maw? Sangvut a rak rial, an ei dingah, an in dingah sangvut a rak rial. Midian pawl a ṭih ruangah a thup tein leikua sungah sangvut a rak rial. Kan ruat phah pei. A thuhla ka run sim pai ding. Cule vancungmi a ra ih a hnenah, "Feh awla cahnak hmuahhmuah hmang awla Israel mi pawl Midian kut sung ihsin luatter aw," a fate 14nak ah. Cule 16nak ah, 14nak ah khan, 13 14nak ah, "Tho awla, na mi Israel pawl hi run suak aw, Gideon, na cahnak zate hmang aw. Nang cu mi ralṭha kha na si," ti kha a ti kha maw? "Mi ralṭha na si, mi cak zet na si, na cahnak zate thawn Israel pawl hi run suak aw," a ti. A har ding ho khaw. Pathian thu run sawn, kan run sawn pei ti si kan thupi. Gideon hrangih ol lo dan ding, a ei ding ringawt hman, amai ṭuan suahmi rori, thianghlim tein ṭha tein an ṭuanmi rori, sangvut rial ding hmanah a thu thu a rial thei lo ih Midian pawl laksak le vuak le kaih phangah khi khur sungah sangvut a rial si kho tio. Cutluk ih a ṭih hrutmi, cutluk ih Midian do ngam lo tu pa, ṭih tu pa cu Pathian in vancungmi a thlah ih, "Na cahnak zate thawn, na thiltitheinak zate thawn mi ralṭha na si kha tho awla Midian kut sungin Israel pawl hi run suak aw," a ti. Gideon hrangah ol lo tak ding si. Le ziangtin ha Gideon in Bawipa ih hnenih a san dan kan zoh ding, a fate 15nak. Cule Gideon in, "Sikhalsehla Bawipa, ziangtin so Israel cu ka luatter thei ding? Manasseh hrin lakah ka sungkhat pawl cu a ṭawnṭai bik an si ih ka sungkhat lakah kei hi mi nauta bik a si, tiah a ti. Kan ngaithla uh tio. Kan ngaithla uh tio, ka run lo ti cu, hitawk zawn te ih Gideon bawah hi maw? Khui titin si maw ka um? Feh aw, va run suak aw, a ti. Bawipa, Gideon cu ziang hrin so a si, Israel mi lakah Manasseh hrin a si tio. Bawipa, ma kannih cu maw Israel hrin lakah Manasseh hrin hi cu mi farah le mi santlai lo bik hrin unau za kan si ih, cuih Manasseh hrin lakah kannih sungkua le unau za hi cu mi ṭawnṭai bik, santlai lo bik, a cak lo bik kan si si, ziangtin so ka run thei ding a ti. Asinain Bawipa Pathian in, keimah in 16nak ka lo umpi ruangah na tuah thei ding. Midian mi pawl cu minung pakhat neh tlukin olten na neh thluh ding, tiah Pa Pathian in a ti. Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. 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 Na cahnak zate thawn suah, mi ralṭha na si, Gideon a ti nain, Gideon a ralṭhat lo zia, farah zia, ṭawnṭai zia, Manasseh hrin cu mi santlai lo kan si ih, Manasseh hrin lakah kannih Gideon ka sungkhat pawl cu mi ṭawnṭai tuk kan si a ti lai ah Bawipa Pathian in, keimah in nehnak ka lo pe ding, caannak ka lo pe ding ih, mi pakhat neh tlukin olten na neh ding a ti. Kan ruat ding pei, kan beidong lo pei. Hitihin kan um ringring lo pei, thlarau mi khal, mi piangthar cia khal, ṭha tein hnaṭuantu le inn lam sung kuat theitu khal, kuat thei lotu khal, tui kan dinhmun vekin kan um ringring lo pei. Ziangahtile nan dam ṭha maw, dam ṭha, keel nan awh maw, keel kan awh, ti hi cu ṭuṭet lo tinak si tio. Kan dam ṭha kan tluang tinak cu si nain, nitin ṭuṭet ding kan si, minit tin, second tin, nitin hmasawn ding kan si, kan ruahnak, kan hnaṭuan, kan lungput kha a keel ringring hi cu mi ṭuṭet lo, keel ringring. Asinain kannih kan ti, keel kan awh maw, awh, keel kan awh hau kho ti kha cu ṭha tinak lam ih kan rel duhnak san cu si ko hi tio. A word ka run rel duhnak si. Ṭhangso ding kan si. Ziaha, cuti ka run ti duh si le, Gideon hi sal a si, mi kut hnuai um ih thuneih theinak a nei lo. Nang le kei teh Gideon vek kan si ko lo so? Thuneihnak nei thei lo, UN card nei khalah, na mian UN card le card lo buaipi lo. Buai thlak tio. Passport kan nei khalah, ei nitin lungawi thu ka sim Pathian hnenah. Damian in run kai tuk ti sila, si hi, hi passport thawn ka ra, a thleng kei. Ziang so ka rel nawn ding. Damian in passport a zah cuang lo. Cozah hnaṭuan palik pawl lawngte hmuh le, "Okay, okay, sorry," in ti, mian luat tir ih, Damian cun thleng nawn a ti tuk kei cu, kan passport ti vek cu. Cuvek in tla Bawipa in um ih, UN card nan nei ding a nei lo tla kan um ding ih, hitawkah nan thu thu kan thu thu kan nung thei lo ih, kan boss pawl in kan ṭuan mengmang khal ih, thlahlawh in pek lo caan ah so ha complain ngam nasa takin tio. A ti theitu kan um tla si men thei nain a tlangpi cu kan complain hmanah kan ngah cuang lo tla um thei. Cuih sin complain dan in kan thei hmanah na tukin in ti leh pang ding ti ṭihnak kan nei. Ziangah kan parah thu an nei tuk, in rek pek tuk. Duh vekin thuneihnak kan nei lo. Mi harsa kan si ih, kanmah cun cak zet le ralṭha zet le mi huaisen zet ti kan rin awk a si khalah zianghman mi ramah kan ti thei lo. Gideon vek ih khur sung ih thukte nuntu khuasaknak ding le cawmawknak ding hawl vetu kan si ding. Asinain a danglam lehnak cu Bawipa theitu le Pathian fate kan si a ropi tuk. Ṭihhrut zetin le duh vek ih um thei lo hi a thukte ih rawl ei ding tuah rerotu Gideon hnenah vancungmi in a hmu thotho ih cahnak ka lo pe ding a ti. Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Hinah mi ram mi kut hnuai ah kan um ko nain Bawipa Pathian in cak zet le ralṭha um aw in ti. Cuih cak zet le ralṭha, Gideon mi ralṭha na si, mi cak zet na si, na cahnak zate thawn i rian aw, a ti tikah Gideon khan ka cak pang ti balah zoh aw ta kha ti, leppiat a angki phoih ta kha ti, balah thlalang ah zoh leuh leuh i kala pawl bangin India tlawngkai hi kala pawl, an aa si. Bum an nuam si. An cak dan le bum nuam cak pawl a si. Zing tinten lungtum pipi thir khi an nei ih khun ah an ti ringring thla an pai ah ti. An balah an zoh ringring ih mi thawi le thiam lo. An tawh le cal le cal tla dah in ti. Ka sar ka an te a kei tla in to hi ka cinat lo tuk nain sual awk ding ngaingai le kha kan i Kawlram cu kan rang tuk io. An thuak ngai, an ni khati um lo. An kut hi ti, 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 an nor, nor rero hi. Kut thlak tu tu kha tlawm tawi si cu maw, kan sung tuk. In ti lutuk i ka thinheng tuk i ka thuak i ka ti, Siang Colin, Sia Siang Colin, Sia Lara ci lo ding, su aw in ti. Cu sia ṭong dal ka ṭong ding ka ti. Orissa si, ṭong le thiam lo. Sakta ka ram ka chura ka bar ka lar ka ai ti ka tlun it kha si. A it tlai thei si mi ca kan zoh tikah vun it le vuk in a kai i vun kan it thei. Ni tin te thawn, "Please, brother," ka ti ṭha te ka sim. Khati ti hlah, si ṭep te um kai aw ti ṭha te ka sim mi kha. Khati deuh thawn ti ringring i zan khat kan er ṭeu thawn, lungawi lo thawn, sum sinpi lo thawn, assignment tam thawn, ca rak thiam lem lo thawn. Er ṭeu i ka thinheng in hnuai lam ihsin a ihkhun kha phung ka von lam. In ka lam. Cucu a rong tawp i a au cem cem ti, ihkhun pathum a um i mi pahnih pahnih cia a si mi paruk. An rong tho thei in zoh i cucu in ka um ringring pa tak in ka to. Ka lu tluk ah a ṭong, a ṭong, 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 ṭong i kan Kawlram mi kha an rong thang i ka thuak men in ka ning tuk strong. Okay, don't say anymore. Ka ti. In ka thuak, sia sia ka ti hlah, ci lo ding sia lai. Ka kut cu ka zal sung ka retnak, ka zal sungah ka tum. A lian in tla ding i dai ti ngaihnak ka thei lo i ka thawi cu mawl thawng ah ding rawngbawltu le kan si si. A ci lo ka ti, ka la ṭong ka thuak ve. Hey man! Ka ti a awm in ka nang i. Tumpa sia e, sumu sia e. Kuchi kuchi bata he, Salman Khan, Shah Rukh Khan. Tarzan, my Tarzan, ka ti. An mang bang an cawl ṭhup thi, amah kha la cawl i zoh ringring. Kan lolh lala. Ni le ka hni lo. Ṭong le dik tak pek khan ka ṭong ve. Kuchi kuchi hota he, tumpa sia e, sumu sia e. Salman Khan, Shah Rukh Khan, Mithun, Tarzan, my Tarzan. Cucu. Ni na thei lo a rong ti. Foolish fellow. Mi aa pa i ti a ti. Kei hle ti ngaihnak ka thei lo. Foolish fellow. Cule upa pawl in drop out. Ka kal ah ṭong in kan thinheng a re. An ti suak tuk. Kha ai bal in ka thei ve si lo maw? Pani lawng ka thei ti kha pani an ti. Midang tlawng ka cu kal ah ṭong Hindi ṭong thiam in an tlung ṭeu. Pakhat ka ṭong ding si lo rengreng ka ti. Mirang si si kan thiam tuk ka ti. Cucu, ka kal ah ṭong thiam hmuahhmuah, tumpa si hai e, sumu si hai e, kuchi kuchi hota he, Salman Khan, Shah Rukh Khan, Mithun, Jimmy, Jimmy, ha cia, ha cia. Ka tete lai khi, ka lakah ka theihmi hmuahhmuah kha ka rel. I zoh, i zoh i mi aa pa, foolish fellow, i ti a ti, kei kha le foolish fellow ka ti kan ti ve ve. Ka rel duh cu, mi kut hnuai le ve um i thil ol lo tak a si. Kanmah kan cak e kan ti aw kha le tio, thuneih theinak kan nei lo. Ka tlang a vun thinheng kut thlak bang si, ka la pawt in ram nek thu si la. In va par te in hlon men kei cu. Vai pawl in. Curuangah cahnak zianghman kan nei lo i, Gideon na cak e, na ral a ṭha a ti nain, Pathian in himi a cahnak hmangin mi buantir kha a tum lo. Kan ruat pei. A cahnak hmangin mi buantir a tum lo. A cahnak zate cu Pathian in hman a duh. Kan ṭhen thiam pei. Kan cahnak thupi lo, ruahnak thupi lo kan ti ṭheu i, a cahnak zate hi Pathian in hman a duh. Cui a cahnak zate hi mi ṭhuat zawngin si loin, Bawipa ih thuthlunnak zawngin hman a duh. Amen. Amen. Cui a cahnak zate kha khui ka ṭang ding, ka bala ṭha maw ti lam si loin, himi a cahnak zate i ti mi thawng ding i ṭang si loin, aw Bawipa in ka mi pawl ka awkkhawm i, tio, thazaang pek i, Pathian rinsan i Pathian thuthlun dingin tha petu dingah i ko ho maw tiin ṭang tak a ti mi thawng ding lam si loin, cahnak zaten Bawipa ih thuthlun i tisa ṭan si loin, cahnak zaten thlarau duhdan ah a pawk tikah mi thawng le mi vel lam si loin Pathian in leibel a tuahter sawn a si cu. Nang ih cahnak si lo, keimah cahnak ka lo pe ding, mi pakhat neh tlukin na neh ding a ti. Cutikah tawisawng kan vun rel vivo ding. Meisa nan vang ding i, cule, meisa nan vang ding, nan vorhlam kut in tawtawrawt nan phaw ding a ti. Meisa nan kehlam in nan vang ding, vorhlam in tawtawrawt nan phaw ding. Cule khawn nan va feh ding i Midian pawl cu nan va neh ding a ti. Jeriko khuacim dingah kha cun a hel, a hel tir si ko tio. Cu thil le puithiam pawl tawtawrawt phaw ding ti si. Kha tla kha ol lo ding ho ko. Jeriko khua a cim tla kha Sunday school siamah cun a sim, a sim i nauhak pawl. Cule a nauhak lakah pakhat a sut ih thu rak ngai lo. Hnawtsuak turin tiin um ih kha Thanglian, Jeriko khua zaha ti cim ti, siapa kei ka tel lo, zianghman ka ti cim lo. Ṭha tein ka to. Nan ngai ṭhat lo ding lo, su le si lo lo in thi ding lo. Jeriko khua cu Pathian thu an thlun ih a cim ti a sim rero rak ngai ṭha lo ih, Thanglian zaha ti cim ti, siapa kei ka ti cim lo, ṭha tein ka to ngen. Ka rel cu Jeriko khua kulhpi do thei lo a cim khal kha Pathian thuthlunnak in a cim ih, cule himi Midian kut sung ih suak ding khal kha Pathian in, mei nan vang ei tawk lam in, meisa nan vang ei tawk lam ah tawtawrawt nan thaw ding ih, Bawipa ih hrang le Gideon ralnam tiin nan au ciamco ding a ti. Kan ruat pei, sal dinhmun vek rori Malaysia kan um si khawi, UN kan nei khal kan nuam aw vek nain, ṭamiah hrangah cun kat le kat lo um lo, tampi kaih thotho. UN kan nei mithi tampi kan vui liam zo ti aw, tampi ṭap in an um rero zo, an tanta mi sung le te pawl. Cuvek sal vekin kan um nain, sal vek sisi hlawhtlinnak nei thei dingah Pathian in kan parah tumtah nei. Cucu himi Midian ral san lai ahcun do awk rori, that awk rori a rak si nain, tu cu cuvek ih mi that le mi riangha mi do lam a si lo in ti aw. Thlarau Thianghlim san a si vekin Thlarau Thianghlim in in cencil ih Gideon cun Pathian thu thlun nehnak an co vekin Thlarau Thianghlim san Fapa Jesuh Khrih laksak a si ve tein ka aiawh Thlarau Thianghlim lo cenciltu ka hnak ih ṭha sawn ka lo thlah ding a ti. Cuih Thlarau Thianghlim in in umpi cencil tikah zovek kut hnuai khal ih ta kan ṭuan a si le in cenciltu Thlarau Thianghlim in kan sung nun ih in sim vekin a duhdan ih kan nun vivo thei a si le Pa Pathian in kanmah in uktu le boss pawl thawi piahpana le va do awk ih thawng awk lam si loin kan boss pawl le in raltu pawl le in tiduhdahtu pawl thinlung thleng danglam ih kan parih ṭhatnak le duhdawtnak neiter hi Bawipa ih duhmi a si. Amen. Amen. Do zawng ih thah lam si loin Thlarau Thianghlim Pathian ih kan nun ih a sim dan dan ih kan nunpi thei a si le kanmah tlun ih thuneitu hi kan lam an ṭang ding. Cucu LCF khalah ka sermon, Daniel nunnak ka sermon. Daniel kha Asaphanat in a zaangfah, Nebuchadnezzar in a lainat, Cyrus san khalah a lainat thotho. Ziang ruangah so Pathian thu lawng a thlun tikah a parih a tak ih thuneitu ding ih a lam ṭang an cang. Daniel cun Bawipa ṭihzah. Cuvekin Gideon hi a caan ah zate thawn Bawipa thu ding a vun ti tikah khur sung ihsin ra suak tahratin a ra ih a mi pawl cu run ko khawm tikah kha ih tawkah hi rel ding a tampi, minung 24,000, cuihsin 10,000 tlungtir, cuihsin ti a intir lala, a tlungtir lala, cule minung Midian mi ralkap pawl, nanmah in kan cahnak ruangah kan neh, kanmah ih thil ti theinak tin nan ti pang ding ti 22,000 an kir ih minung 10,000 an tang, a tumpi pasarih a fate pathumnak ah. Cuihsin 10,000 sungah Gideon in khup ih tidai in dan a zoh lala ih ṭhen thum ah ṭhen ih minung 300, cumi lawng a lak lala, tidai in dan ihsin uico vek ih a liammi, a kunmi pawl lakah na va hril ben pei ti minung 300 a hril lala. Ruat awla, Midian pawl va do neh theinak cu um lo si khawi. Bawipa ih thu thlun sawn hi kannih hrangah sal vek dinhmun ih a quality nei lotu kan hrangah a ṭha bik cu Bawipa ih thu kan thlun hi si. Bawipa ih duhdan hi si. Crusade ngai leuhleuh, khawm ringring a ṭha tuk, crusade ngai ṭha tuk nain cu hnak ih a ṭha sawnmi cu ka Thlarau Thianghlim in khuitawk ih kan um khal ih in sim ṭheumi nunpi hi a ṭha sawn. Amen. Amen. Cutikah na khawm sun hi man hna ding. Na crusade ngai hi nasa takin na nun a pitling ding. A ngai ringring, khawm ringring ah hin kan thawh ih nunpi ding tikcu caan ah minung kan si si vek tla cu voi hnih khat cu um thei si lo. Bangtuk tla cun a kan rit lo ta tla ti vek tla um lai deuh. Khai. Kei cu ka rel. Minung kan si si voi hnih khat sual tla cu kan ti ṭheu poi kan ti tuk ih ṭong ṭul lo mi si. Minung kan si si ti ngaidam aw kha ti aw. Minung kan si ruangah ṭha te nung ding Pathian in fial cu. Minung kan si ruangah thleng aw ding in fial. Kei te hi vek ringring ka si na e. Ih, na projector hi master pa hi. Ka run rau lo ngei ding. Kan rak ko tuk ih. Mah tawk ih minta, var minta a si hi. Hai man ti khumtu. A var pawl ih hai man khum thei lo khi ka mang. A voi hi. Kan hnel aw zet, kan thei aw ciami a si. Tu kan tong aw ka lungawi nasa. Na, a huatsuak cu si lo nain hmel ṭha ih maw an lak ve si, lar ve si, mi kik tawk ve si. Ṭha. Hiti ringring ka si ve lo. In thei ding sual tuk cun, ka rongbawl hmu si kan kong aw. Zu le sa ziangkim ka in lo nain mi le tak, mi tinkim ih duh ding ih suai sawm tak a ti zo kha va duh ngaingai lo. In ti lar em em ih um. Pathian a rah ih sengtir le caan ahcun mualphonak hlir a si. Leilung zoh ih a pit vang ka zoh ih a sang ti kha nitin ka sak kha si mei. Cumi a ṭhami cu Bawipa ih hmai kuk bil ih, Bawipa ih hmai kun ih a thu thlunnak thawn ke kar sal tikah Pathian sangkaimi on sal thluh. Pathian malmi a sawm sal. Curuangah kan dinhmun hi von cek uhsi. Mi kut hnuai um ciauciau, nu le pa ṭha tein sungkuat thei lu. Mi kut hnuai um ciauciau, ciammai ih ṭha takin kan um ho. Mi kut hnuai um ciauciau, boss pawl ih lainat tukmi um ho. Mi kut hnuai um ciauciau, bonus pek rero mi le lainat zetmi le a khuanthi pekmi le off day khal ih kat cuang lo khi um ho. Kannih damiah kan tong ih, misual kan tong ih, mikip an tong, kei cu tawk deuh lai, ka phone lawng in laksak, ti ve. A fate takte na tong ih, an lo kaih zik vekin mi pakhatkhat bai maw maw nan kiangkap an ron ruang ih, damiah si lo vek, misual si lo vek ih an kir sal kha lungawi takin Bawipa cek aw in kan sung nun ih Thlarau Thianghlim in sim dan in nunpi cih sehla tumpi kan tong lo ding. Amen. Kannih cu mi khal in an tong sisi, kei cu ka van a ṭha sawn kan ti lai cu. Kan parih a thlengmi pohpoh hi Bawipa ih aw a si thei lo. Bawipa ih kawhnak a si thei, in thleng danglamnak a si thei. Cumi lungduh lo ih minung tabau ah thil vek men ih kan ruat asile, kan tong, kan tong kei. Mah bul fellowship upa le FR, ziang si kei tawk cu. FRO si lo kei cu tio. Si. ZRO. ZCRO. Ziang a si la kha nan theimi kha si mei, ka hon ṭuan man lo. Cuvek pawl ih ra pi le sak leuleu, ve leuleu ṭul, piahtana sin sak leuleu kha Pathian in na parah tumtah cu a nei ding. A vekmi kan um a si khalah Pathian in tumtah cu a nei ding. A ṭha bik cu a poi tuk aw, Bawipa, ti Pathian hmai ih na ihkhun in maw, tio, na ṭuannak in maw, lamzin na feh lai maw, Bawipa lam kan her asile maw, Bawipa ih sangkami on hnu, kan nun hin a fiang tuk, a lamzin a tluang tuk. Thusim kai ti ṭui ṭau le khi theology bu ṭha ṭha zoh tahrat ih ka sim kai mawi vial in ti timlam khi sim fuh le lungawi tuk, sim fuh lem lo le mah te thawhsa. Bawipa ih thu ih thum awk asile thum awk lo te ka sim hmang ti le mi tampi nunnak an co. Amen. Amen. Mi tampi an hlawk kha si mai. Bawipa ih thu kan lung pei. Gideon cu cahnak zate ti hiti zawng ih do ding si loin, cahnak malte na rak um awla keimah kha na a hrek in ka feh ding ti kha ngah lo. A cahnak zate Bawipa a si. Himi ṭannak zawng si loin, ka ṭan theinak zate na hnen ka lo hlan. Na fialmi mi ka tuah ding a vun ti le vete. Meisa nan vang kei, dawtawrawt nan va phuah kei, Midian mi pawl nan do ding. Ai, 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 ṭihnung um aw ko tio. Thal nan kap kei, an ihthah sungah lam in nan va sat kei ti vek sisehla kei ka ngam deuh ding. An ihthah sung cu maw, Jerusalem an ka ngam ding ihthah sungah cun. Cuk ti va sat ding. Khavekin a fial lo. Dawtawrawt nan phuah ding, meisa tla nan vang ding a ti zan ah. Zan ih meisa vang cu khi, khi zo ha ra ti kha Midian an hmu ding. Dawtawrawt phuah cun thukte si lo tinak kha si mei. Dawtawrawt, dawtawrawt ti cu, za ha ra, za ha ra ti. Thi thluh ding minung le 300 lawng Pathian a fehter. Midian mi pawl a thawng thawng that dingah meisa vang ve, zo in ha meisa vang bu pek thluh ding ral in EC te va thah ding. Cu ve ta rel khu kho le si zik lo, dawtawrawt phuah cun tio a thang tuk ding. Midian pawl thang phawk ih rat a hrat ih Midian pawl in ra that au ti sim thawn danglamnak um lo. Midian pawl in ra that au ti thawi au thotho kha si mei ziangah Meisa cumi cu a bung cang run rel ta pio. A tumpi 7 a fate 20nak a thleng. Tumpi 7 fate 20nak. Meisa vang uhla, tawtawrawt kha nan phaw ding ih, oi, tiin, ṭhen thum nan ṭhen ding ih, cumi nan pan aw ding a ti. Midian ral tampi cu minung 300 in thukte that ding, pan aw ding, fehnak lai a thukte lam si lo. Meisa vang uhla, tawtawrawt phaw uh a ti. Ai, a thlak ho kho. Leisai kho zawng ih Bawipa ih kut cak hi ruah a si le thlun ngam ci a si lo. Curuangah malei minung kan si si ding kan ti ṭheu khi poi tuk. Pathian in mithi kha thuthlun dingin a fial dah lo. Pathian in mithi kha ṭha tein nung aw ti dah lo. Minung i si ṭha tein nung ka thu thlun uh in ti. Voikhat kan sual pang le minung ka si si ti dah. Voikhat ka sual le Bawipa ih fialmi ka si si khawi ṭha tein ka nung lo ti kir aw lo ding si. Bawipa kan pan lo ding pei. A ol lo dan ding minung 300 te lo Midian tawtawrawt phawter ti meisa van ai, ai, an hmu thluh ding si khawi. Midian pawl kha rak i thak thaw tuk khal sila. Kin song a um tengteng si khawi. Tawtawrawt phaw cu ral an ra ti ke. Duh tawk ih Israel pawl va that ding si khawi Gideon phuai pawl cu. Thil har tak ho leidan ih ṭuat cun tio. Leidan ih ṭuat cun lamzin a um lo. Leidan ih ṭuat cun hiti ka um ringring men, ka thlun ringring men le mi an ṭhangso tuk sisi, mi khal an khawm lo pi, mi khal khi a thlahlawhtamnak nak ah an ṭhawn an vak dual deuh sisi. Cule khawn, paisa an ṭik thei, an fir thei, an la thei dik lo takin an ṭuat thei, paisa ngah dan um si law ti ruah cun maw, na ngah lo linak ding tampi a um ve thotho. Asinain na sung result kha cu na hrang natnak a si ding, na buainak a si ding. Na tlaksiatnak a si ding. Bawipa ih thluasuah don ding cun leidan zong ih hlawk lo tak le leidan zong ih man hla lo tak vek a lang ding pio. Asinain thlun thotho a si. Felfai tein na hna ṭuan aw. Felfai tein na ṭong rori khawmnak a um hi. Na ṭong rori Pathian biaknak a um hi. Lo ngaihsaktu ding rori phuai si a um hi. Kan ngaihsak aw pei. Kan rel thupi pei. Mangte, ka lungawi seh. Hitawk ka thlen hnuah kan ṭong tla ka thiam ih, hinah maw, i fellowship ka khawmtu ah kan ṭong ka thiam ih, man hla ka ti seh ti, ti a hruaitu pa tla Pathian thluasuah pe ding. Kha ti rori ding kan. Mi va el zawng, mi va dodal zawng si lo in. Pathian ṭihzah zawngin kan miphun kan cawisang ke. Pathian ṭihzah zawngin kan sungkua kan miphun hi kan rundam ding ih, kan cawm ding ih, tangka kan kuat ding ih, ṭongkam in kan hnem ding ih, nan tantami nan nu le nan pa pawl hi paisa tampi nan kuat ih, nungcang si takin nan um ding an duh lo. Amen. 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 Nanmah maw nungcang si takin ai a sual tuk, a ri tuk, ṭha lo takin a um hnaṭuan a zei a paih lo ti an lo thei, tangka tampi nan kuat hnakin tangka kuat thei dah lo, felfai tein kawhhran lam nan pumpe aw ih mi hnakin mal tete lo nan kuat a si hmanah an ti a riam tuk, an thlacam ṭhi, siapa thla in cam so ka fate Malaysia um. Tangka tampi in kuat hnakin amah ṭha te a nun ih Pathian a ṭihzah ih felfai te nun ih a nom thei ding ka duh sawn an ti ṭheu aw. Ruat uhsi, cui lai ih hi lam khal le sual thotho khi lamah le mah ten hlawk ke zia um deuh pangah mi kuat hrimmi nan um a si le. Kuat hrimmi nan um a si le. Bawipa in cuvek si lanta ding a lo siang lo. Sual lanta ding a lo siang lo. Ezekiel 18 a fate 23. Ezekiel 18 a fate 23. Misual cu a sual vekin thi seh ti ka duh ah maw nan ruah? Si hrimhrim hlah. Sir aw in reipi nung sehla ka duh a ti. Amen. Amen. Misual thi dingah duh ah maw in ruah? Si lo ve. Sir aw in reipi nung seh tiah Cungnungbik Bawipa in a ti. Ti si kha Ezekiel 18:23 ah. Curuangah Kawlram ah kan dinhmun ziangvek rak si khal seh, hi ram ah nasa takin ṭha Pathian duhdan in kan nun hi a thupi tuk. Gideon, Pathian in thluasuah pek. An va do kha kan vun ruat, kan vun ruat cio pei. Bawipa ih thuthlun hi thil ol tak a si nain, tisa dan ih ruah le ngam um lo tak ko. Pathian thuthlun hi thil har tak kan ti ṭheu hi ka mang a bang. A ol tukmi tho ko. Vun ruat au. Meisa vang au la, tawtawrawt phaw au la, va pan au, ol tuk si, yo. Pheisa vang ding ih, hrek in tawtawrawt an thaw ding kha feh a si mai. Thil har a si lo. Kan tisa tuk ruangah Pathian ih duh ngaingai in kan nunpi lo ih ruangah har kan ti tuk ṭheu. Thil har a rak si lo. Meisa vang uhla tawtawrawt thaw la va pan uh. Meisa vang ding tawtawrawt thaw ding pan men ol tuk. Tisa mi hrangah cun tawtawrawt timi le an thei ke in rong that ding kung ko, in rong that uh lo, Jos Gideon le phuai pawl kan ra, tat, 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 kan lo ngai tuk thang in rong that thang uh, tat, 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 in that thang ding maw? Kha ve ki phawt ve a si ke cu tio. Tisa mi hrangah cun Bawipa zoh cun ziangkim ti thei Pathian a si. Felfai tein mi kut hnuai kan um ih ṭha tein nung uh si. Hi tawk man ih ṭha tein a um lo cun ram thumnak cun nak lo, nung cung ih thi na si mai. A let in sualnak kar, a let in zalennak kar, a let in Bible duh lo zawng rin human right a feh ding. Na fate nun si maw? Ko, ko, Eli, Eli puithiam Eli hnen khalah kawl in ka dul uh. A fale pawl kha ciatṭi suam a sungmah ringring caw a ti kha maw? Ciatṭi takin a sungmah lo ruang, a hrem lo ruangah si Eli fale pawl hi Pathian camsiatnak a pek. Ram thumnak feh aw, ngah lo, na fate ko, ko nun si maw? An lo complain thei. Hi hmun ihsin a danglam a ṭul. Hi hmun ihsin kan thleng awk a ṭul. Bawipa kan ṭihzah taktak a ṭul. Leidan ih ruah cun a har tuk nain Pathian parih ṭhum awk cun a kut cak hna kha si mai. An va feh ngaingai tikah Bawipa ih hrang le Gideon le a ralram tiin mei an khua ih tawtawrawt an phaw ih an ral pawl cu anmah tein an that aw thluh. Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. A pu Gideon a cahnak zatein tiin a cahnak ih do a fial lo ih a cahnak zatein tisa ṭan si lo in Pathian duhdan ah a pe. A cahnak zatein a fial thei tio. Bawipa ih fial cin cu siangpahrang meivan le tawtawrawt phaw ih au vial a fial ih a cahnak zatein Gideon in cutin Bawipa ih duhnak a tuah. Nang na thiamnak, na fimnak, na hngalnak ah hmang hlah. Mali ṭong na thiam lo ni tla Bawipa ih thluasuah ho ko. Tuluk ṭong, Mirang ṭong ah ziang maw zat tla kan thiam tla Bawipa ih thluasuah ho ko. Ka thluak ṭhat ruang, ka rak zir ruangah tin ti hlah aw. Bawipa pan thiam awla rak zir cian a si si cu Bawipa na pan cun a let in Pathian mal lo sawm sinsin ding. Bawipa in kan parah cahnak langter a duh. Bawipa ih thu kan thlun sawn pei. Pathian ṭihzah hi ropi tuk aw. Sal an si, a khuan hi nei lo an si nain Bawipa ih thu an thlun ih an thlun dan cu ziangtin saw? Anmah thihnak ding rori zin zaw vekin an ral pawl hmai meisa vang ih tawtawrawt phaw an thei thluh ding si khawi. Bawipa cun nehnak a pe thotho si cun. Hiti ka ṭuan ringring felfai te ti cu mi an ṭhangso tuk, mi duhtawk in an um, an cangvai ti na zoh asile na ṭuanmi kha man nei lo ah na ruat thei. Asinain Pathian ṭihzah tein biaknak kha mi ngaihsak awla na nun sung, na nunnak in a umnak tinkim Thlarau Thianghlim aw kha ngai thupi awla Bawipa ih duhdan in nung awla malte lawng na kuat thei le malte lawng na ngah le damnak ah cang ding. Amen. Amen. A nung ding sumpai kha, man a nei ding na sumpai kha, Pathian na ṭuannak na bang ngah ding, na nun khal a dam ngah ding. Cule tampi ngah ih dik lo tak ih tampi ngah rero ih ka rel ṭheu. Paisa tampi nei ih sizung duhtawk kan feh thei, kupai ka le tuah lo ya le. Ei, doctor ya le, a thu se le, a sia wan le, a ya li sa le nga ruah. Kannih cu in upat tuk, in ṭihzah tuk, in hmaiṭha in pe tuk. Doctor pa thu ku sia wan in, in hmuh ve ding a rong ṭum ih rong, rong in ti in cilsil. Sizung ei duhtawk in kan piah thei. A man khum bik ah kan piah, paisa kha tam tuk kan ti kan sibawi cu ti rero tu hnakin. Na thei thiam maw? Tangka tampi nei cu mi rel rero theitu hnakin thinbawng le ngapi cawk sizung feh dah lo ka duh sawn. Amen. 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 Dam thotho, hrisel thotho. Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel an damnak san kha hangna hangna ei ruangah a si lo. Bible ah khatin a um lo. Daniel bung 1nak fate 8nak a siar uh. Daniel cu Pathian hmaiah sual tuah lo ding a sungphiat a ti. Pathian min thangṭhat um seh. Amen. Sual tuah lo ding a sungphiatmi kha sungphiat dah ve maw uh? Let tuih cin dong le. A leng rori ah ei ding tikcu a thlen ah ei lo ngaingai. Zu le sa ei ding tikcu thlen ah ei lo ngaingai tikah a sungphiat chiat kha Pathian in a lungawi tuk ih a tak ih a tuah suak tikah Pathian in mal a sawm. Thu ṭha ṭha kan sung piak chet nain a tuahnak ding hmun ih kan tuah lo ṭheu ruang kan sung sal ṭheu. Daniel a sung piak chet ding kha si kha Pathian mal a sawm ih. Curuangah, midang hnakin an mawi an har tam cuang. Kan Laimi hang hna hang ah uar le ei thei kan si kha. Malaysia ram thleng in nitin zantin sa ei ruang ih mai sinak hngilh hlah. Bawipa kan ṭihzah pei. Damnak a si. Paisa tampi nei si bawi pawl upatnak in thinbawng le ngapi te tuk ih thangphek te, thangnawn te ih dam ringring pawl, lungsit thei pawl ih bawl pek te nuam te. Tungai sungkua khuk bil thei, kut kai thei tio. Tu kan nih kan fale tete pawl tla an run ret ih Pathian in mal in sawm e. Ziangtin sawn nan ka nu tla sawn ṭap ho maw kum thar ah. Ti duh vek paisa in khuat dah kei nih ka dil dah lo, keimah fapa ka cawmtu ding ka si. Ka cawm lo in bak dah tio. Paisa dil kha cu ai Bawipa in siang lo, ka nu le pa khawm kham tein mal sawm maw ka ti ṭheu ih. Ai ha, kan nih le kan lo zoh thei si lo. Hiti rori nan dam deuh, nan fale khal an ṭhang tuk, an fim tuk, kan thawn her ṭheu ih ka lungawi tuk aw. Pathian ih rinum zia hi na tlin le na fel le na ṭhat ruang cu si lo, Pathian na zaangfah ho khaw ih ti ṭheu ih maw, ka nu si rori ka ti. Hiti khui ti sawn an nun thei ti, an hmu cu kainak, yo, tlawng kainak, ei in te ih sa hua sa, a ṭhuan ringring naute laklawh ti ṭheu maw? Ti sa hua sa, dawr ah le kan puk kan va lei thei ringring lo tikah coffee kan phiam ih bu kan suang ih, Sun cuan ruk ei le ding bang ti tak suan tak ah ei thluh. An phe sungah kan suang lala. Lai pan tein kan rak hmuak. Cu hmuahhmuah hi maw? Pathian a rinum tuk ho. Million a hmang cuang lo. Amen. Amen. Kan kawhhran ih paisa nei tampi pi a hmang cuang lo. Kan inn hnen ih nuhmei tete pawl an puan thianfainak ah Kan puanfai ding, kan duhthlang ding, an thianfainak ah a karlak ih an sate nan thei uh hi, ei le mi hiar thei kha, an sate pawl tla kha thlo thluh theinak a zik an sik ta thluh. Siapa hi vek nan ei thei, ei thei tuk e. In pe kan suang ih, cite thawn kan bawl ih kan cuang ciamco. Kan dam tak ih sizung ih um pawl tla kan va cam thei. A ṭha tuk aw. Bawipa ih thu kan lungsawn pei. Gideon sal a si. A mi zaten sal an si nain Gideon pakhat ralṭha takin Bawipa ih thu thlun ding a din tikah Pathian in amah mi minung thawr pulpul ih lai a tawi tung thluh ih 300 te thawn ral a dotir. 300 a ral dotir dan cu cahnak hmang loin Bawipa ih fial vek ih au ih meisa van sawn a si. Cutikah an ral pawl cu anmah te an rak nei aw. Aw, Bawipa ih thu kan thlun le mi kuttuai hna kan ṭuan hi Pathian in lamzin in sialsak ding. Kan sungkua ṭhansonak, kan miphun ṭhansonak, Baibal park ṭhansonak ah Bawipa in tuah ding. Ram thumnak ka thlen le ka ṭha ding ti hlah aw, na tlai zo. Ka tlun hnu le ka ṭha ding ti hlah aw. Tui minute second ihsin ṭha tein Bawipa ih hmai kan hmuh pei. Pathian thu kan thlun sawn pei. Pathian kan zate hrang mal in sawn sak hram seh. Amen.